Gud mɔnin, Salon. Gud mɔnin to una di diaspora. Una bɔkul ɔp. Di bɔy blɔdi dis mɔnin, yu no, so a de gi una jɔs anɔda 20 ɔ 30 sɛkɔns fɔ rigrup. Yu no, wayl misɛf de finish mi yon smɔl, yu no, aktiveshɔn. A de aktivet misɛf. So, 20 sɛkɔns, di bɔy ɔt, na faya tɔpik. Big ɔp, big ɔp, big ɔp, big ɔp. Tɛl una tɛnki fɔ de jɔyn mi, fɔ ɔlwez de jɔyn mi, ɔlwez de patisipet, ɔlwez de invɔlv, ɔlwez de intwayn, ɔlwez de kɔnɛkt. Wi ɔlwez de kɔnɛkt. Yu no? Jɔs blɔdi dis mɔnin, jɔs blɔdi dis mɔnin. Tide, a sɛt sɔm fyu tin dɛn, bɔt a tink se wi go mek am miks ɔp, bɔks ɔp, ya. Wi go mek am miks ɔp, bɔks ɔp, bikɔs dɛn wan bɔks ɔp mi bren, ɛn a rɛdi fɔ bɔks ɔp dɛn yon sistɛm. Dɛn wan bɔks ɔp mi bren, bɔt a go bɔks ɔp dɛn yon sistɛm. Ya? So wi go fɔ diskɔs mɔ bɔt Russia, Salon, Ukraine, Ethiopia. And first and foremost, wi go stat wetin impɔtant to TASMO, bikɔs a gɛt fɔ se gud mɔnin to Salon ɛn gud mɔnin to Dr. Julius Maada Bio. Naw fɔ stat wit first and foremost, yu no, lɛ a drink fɔs mi kɔfi. A de aktivet, a de aktivet. Wɛl, una nɔ go no sɔntin. A tɛl una se mek mi bra we ɔlwez kin tɔk. Una nɔ go biliv dis bak egen. A mɔnin egen o, mɔnin egen. Kabɔ, kabɔ, di Krio pipul dɛn, yu no. A tɔk to mi, yu no, mi frɛn, mi prɛzo, wi prɛzo. A tɔk to am dɛn dez de ya. So wayl wi bin de tɔk, bikɔs a bin de aks am kwɛstyɔn, yu no, jɔs kwɛstyɔn dɛn nɔmɔ. Se, "Prɛzo, yu no, dis tɔk ya dɔn go tu fa bɔt dis travul biznɛs, yu no, i dɔn go tu fa, bɔt tɛnk Gɔd, tɛnki. Wi dɔn de limit am naw, yu no, wi dɔn de kɔmɔt na di midia." So a bigin de aks Prɛzo. A se, "Yu no, di kɔntri dɛn we yu dɔn travul." A se, "Prɛzo, bigin tɛl mi ba." A se, "Tɛl mi. Tɛl mi sɔm ɔf dɛn kɔntri dɛn usay yu dɔn go. Ɛn, yu no, wetin yu dɔn go du, wich achivmɛnt, wɔtsɔɛva." Wi jɔs bin de tɔk nɔmɔ dat, yu no, bigman ɛn, yu no, bigman, yu no, a nɔ wan se bigman ɛn bɔbɔ, yu no, pas naw bɔbɔ mi naw, yu no, bɔt bigman to bigman, a jɔs nɔ gɛt am. Mebi in de ple wit am rayt naw. Bɔt in bak once upon a time, i nɔ bin gɛt am lɛk TASMO, yu no? Bɔt lɛ wi kɔntinyu. So a aks am, a se, "Yɛs, bra." A se, "So, lɛ wi stat." Naw a bigin aks am fyu kwɛstyɔn. A se, "Bra, tɛl mi smɔl ba bɔt di United States." Na i se, "E, TASMO." I se, "A nɔ wan de go na di United States." Na a se, "Wɛl, bra, lɛf fɔ ple." A se, "Bra, lɛf fɔ ple." I se, "Nɔ." I se, "Na New York a dɔn go." Na a put mi an fɔs na mi mɔt, a shek mi ed. A se, "Wetin yu min na New York yu dɔn go?" A se, "A aks yu if yu dɔn go na di United States. Yu se na New York yu dɔn go." I se, "Yɛ, na New York mi dɔn go." Na a se, "Oke," di ful lɔn dɔn bigin kam bak. Di ful lɔn bigin stat. Di ful lɔn bigin stat. Yɛ, Prɛzo. So a nɔ bin wan laf na di fon. So a kɔmpɔt misɛf. A kɔmpɔt misɛf. As a se, "Oke, nɔto prɔblɛm egen." A se, "So tɛl mi bak bɔt anɔda trip. Tɛl mi bak bɔt anɔda trip, Prɛzo." Na i se, "A dɔn go New York. Yɛ, se a dɔn go UK." A se, "London? London?" Na i se, "Nɔto London, bo. Se a dɔn go UK." A se, "E, Prɛzo. UK, London. A min, yu no, a ɔndastand se, yu no, UK, London na di kapital ɛn ɔda ɔda siti dɛn de. Bɔt yu dɔn go UK, fɔ bi spɛsifik. Bɔt, yu no, wi no se na di sem tin. Una ɔndastand di langwej. New York, America. London, UK." Prɛzo se nɔ, in na UK i dɔn go. I nɔ wan de go London. A se, "Oke." Na a aks am bak las kwɛstyɔn bikɔs di ful kin jɔs de ad. Di ful de jɔs de ad. Na frɔm am kam di nɛt wi kin lan frɔm. A se, "Wich ɔda ples egen yu dɔn go? Wich ɔda ples egen yu dɔn go, Prɛzo?" I se, "A, dis Salon man nɔ ivin kin no se sɛf a kin chɔch de." Na a se, "Usay so? Tɛl mi de ba. Tɛl mi de ba. A wan no de." Wetin Prezo tɛl mi? Se i dɔn go Hong Kong. Se i dɔn go Hong Kong. Na so a se, "Exactly." A se, "Misɛf, a bin no se i bin de go Hong Kong. China, China." Na i se, "Bɔt yu, yu tu ful, Tazmo." Na so a se, "Wetin yu min, bra?" Yu no, i se, "Tazmo, yu tu ful." I se, "A dɔn tɛl yu jisnɔ se New York, yu go se America. A dɔn tɛl yu jisnɔ se UK, yu go se London. Naw a dɔn tɛl yu se a dɔn go Hong Kong, yu de go se China." A sɛt smɔl ya. A nɔ ebul bit Prezo in tɛm. I bit mi tɛm, wɔndaful wan. A nɔ ebul bit in tɛm. Prezo, di sɛns we yu gɛt, na yu krawd nɔ de fala. So wi go stat am smɔl wit issues dɛm. Yu no, wi nɔ go fɔgɛt bɔt wetin de go ɔn insay Ukraine. Una bɔkul ɔp. Una bɔkul ɔp. A blɔdi dis mɔnin. A blɔdi dis mɔnin. Dat pis mi ɔf. Dat pis mi ɔf. So wi gɛt da bɔbɔ we kin mek nɔshine nɔshine biznɛs. Yu no? I sad, i tan lɛk se misɛf, a gɛt fɔ pul an pan am smɔl. Bikɔs mi, a de tray fɔ tek batul to dis man, ɛn a de si aw Salone man de infringe mi spes as wɛl. Yu no? Aw lɔng, aw mɛni man dɛn dɔn go afta dis gay ya? Una nɔ ivin competent enough. I nɔ ivin mebi sɔntɛm ivin diskɔs of una ɔ gɛt ɛni rileshɔn ɔ se ɛnitin to una bikɔs di lyrics i wak. So sɔm dɛn jɔs avɔyd. Oke, bɔt bifo a it da men tɔpik de, di man go layv yɛstade, a gɛs, ɔ so. Yu no se na dis i dɔn de makit in nɔshine biznɛs. Aw i involve bay aksidɛnt. Yu no, di tɛm we dɛn jɔs gɛt apɔyntmɛnt, yu no, bɔt Gɔd mek i sɔvayv. Aw ɔlso in finga, yu no, i dɔn lɔs in finga. Ɛksplen ɔl dan de, aw nɔto, a nɔ no wetin na di sik ba, bɔt i biliv se nɔto nachɔral sik. I biliv se na du dɛn du am, di we i tɔk am. Ɔl dan de fɔ mek dɛn fil sɔri fɔ am. Nɔshine biznɛs. Na so bak we i bin kam into di gem, yu no, te bay mistek, nɔto in bin de drayv, bɔt sɔmbɔdi bin day we dɛn bang, yu no, nɔshine biznɛs, dɛn lɛf am, i fem. So, Cardinal, wi dɔn ɔlrɛdi no yu fɔ dis abit. Yu na lɛk Will Smith. Ɔltɛm yu de kam na di midia fɔ mek nɔshine biznɛs. Na in man lɛk Tazmo, na in mek sɔm man nɔ kin tek at fɔ mi. Bikɔs mi waka, a de bɔk na di midia. A de bɔk. A de bɔk. A nɔ de wach fes. A nɔ de luk fes. A nɔ de wach fes. We yu de wit mi, yu de wit mi bikɔs yu no wetin yu de wit. Yu no, bɔt sɔm ɔf dɛn we kin wan mek wi dɛn yon we, wi de bɔk. Wi de bɔk. So, di man de pan mek nɔshine biznɛs. Ɛn di tin naw we a kam ɔndastand sɔntin. Yu si, ɔltɛm we a de sɛn jabs dɛn at Cardinal, we i de kam at mi, i nɛva go stet mi nem, which I understand. Bɔt ɔlman kin no se na mi i de tɔk ɔf. Previously, 2 months ago, wetin Monaram, i tɔk te i ivin gi diskripshɔn dɛn. Dis man we sidɔm na in bakyad, bla, bla, bla. Naw a de pan sɛn jabs dɛn. I gɛt ɔda we, wɛda wan bangul ɔ whatsoever. Bɔt di blɔgas dɛn, et cetera, et cetera, dɛn nɔ de put mi de bikɔs dɛn nɔ wan mek mi fɔ bi a kɔmpitishɔn to Cardinal. Anɔda fek blɔga, if na bin IB Pro, fɔs i go blɔg se na LA dɛn mek di kɔmɛnt to. Leta naw, i rimuv di ɛdin dɛn we i put, i chenj am to jɔs a jɛnɛral fɔmat. Bɔt lɛ Gɔd blɛs una bikɔs una nɔ wan mek mi a kɔmpitishɔn. So a ɔndastand. So egen, lɛ wi kɔntinyu ɔn in post dɛn dez dɛn ya yɛstade we i bin de du. A de si se di man bin de tɔk ɔf tin dɛn we de bɔda am bikɔs i no se a dɔn de jab at am. Dɛn ɔda big Fuamota man dɛn, dɛn de tray fɔ inklud anɔda atis in nem. Dɛn de push ɔda atis dɛn nem. Dɛn nɔ ivin de mɛnshɔn se na Tazmo Slims de jab at yu, na in mek yu frɔstret we yu kam na di midia, de kam tɔk so. Yu no? Na mi nɔmɔ ebul mɔna dis bɔbɔ bikɔs a ɔndastand dis bɔbɔ, a dɔn motivet dis bɔbɔ. A dɔn ɛp am sɔm we, sɔmhaw. Ɛn i no dat. Na mi nɔmɔ kin ebul mek i muv. Na mi nɔmɔ kin ebul blo briz ɛn shek am smɔl. Bɔt una nɔ wan gi mi mi krɛdit. Una de go ɛn kɔl ɔda pipul dɛn nem. Una de go ɛn put ɔda pipul dɛn na mi limelight. So wetin a de du? A de lɛf una, lɛ una kɔntinyu fɔ fɛt kaw. Bikɔs una nɔ ebul shek am. Pan una big ful una de pan. Aw lɔng? Ivin una tycoon, una se na di bɛst, King Kong, i nɔ ebul shek Cardinal in LG. Yu no, i nɔ ebul shek Cardinal te tide. Wi dɔn gɛt ɔda ɔda atis dɛn dɔn de kam, wɛda na di nɔshine biznɛs ɔ whatsoever, bɔt una nɔ ebul shek am te tide. Dɛn we pɔsin kam wit ful fɔs, yu no, una wan brek mi ɛnaji. Put ɔda pipul, wetin a de fɛt fɔ, una dɔk ɔda pipul dɛn nem dɛn. Una nɔ wan mek mi di kɔmpitishɔn. O, salute. Bɔt Cardinal kɔntinyu wit yu big ful, yu no. Ɛn ivin Cardinal stet am, we dɛn bigin de put surname de ya, yu no wetin Cardinal se? I se, "Bɔt a dɔn taya ɛnitɛm we a kam ɔn layv, una ɔlwez de se, ansa dis pɔsin ɔ ansa dis pɔsin." Na in de kɔntrol una bikɔs i nɔ wan ansa ɛnibɔdi. I de fia fɔ ansa. I de fia fɔ go to batul. I de se na we dɛn dɔn gi am an apɔyntmɛnt. Yu no, yu si aw di man de tɔk. I nɔ valyu di ɛntateinmɛnt biznɛs. I se, we yu na jɔs a rapa, yu de na stej, yu go ɛn dans dans. Pipul dɛn de se, "A, luk, na jomp jomp nɔmɔ, de go ɛn jomp jomp." Wɛl, to yu, bikɔs so mɛni pipul dɛn de we nɔ wan gɛt ɛni pɔlitikal apɔyntmɛnt, we na jɔs myuzishan dɛn, we dɛn de jomp jomp na stej, bɔt gɛt mɔni pas yu fa fa we. De liv pas yu fa fa we. Bikɔs dɛn na jomp jomp ɛn sing ɛn pafɔm wetin dɛn gud at. Dɛn myuzik talɛnt. Nɔto lɛk Afrika ɔ Salon, we dɛn gi yu smɔl apɔyntmɛnt. Di apɔyntmɛnt we dɛn gi yu, nɔto a pɔlitikal apɔyntmɛnt. Lɛ pipul dɛn no dis. We a tɛl una se a blɔdi dis mɔnin. Kao Dinero, dɛn gi yu an apɔyntmɛnt fɔ ɛp SLPP fɔ win. Numbers. It's all about numbers. Yu nɔ de wok. If dɛn bin gi yu a pɔlitikal apɔyntmɛnt we yu kam so, yu fɔ go de fɛn we fɔ wok wit ɛvri grup as much as possible. Every entertainment group. Even in the province, yu go de gɛt alɔng wit pipul ɛn tin dɛn go de, yu no, kam to rialiti. Bɔt yu nɔ de wok wit nobɔdi. Yu jɔs de na yu yon kɔna, de link ɔp wit dɛn pɔlitishan dɛn, de put smɔl mɔni na yu pɔkɛt fɔ lɛ yu flay, bikɔs dɛn dipɛn pan yu fɔ nɔmba we ilɛkshɔn tɛm kam, ɛp dɛn fɔ gɛt nɔmba dɛn so dɛn go win. Yu tink se wi nɔ no dat? Dɛn yu de go ɛn tɔk big ful tɔk, dɛn se dɛn gi yu pɔlitikal apɔyntmɛnt, dɛn pipul dɛn de vɛks. Wi nɔ intrɛstɛd in pɔlitiks. Wi intrɛstɛd in di ɛntateinmɛnt biznɛs. Na de wi at, na de wi pashɔn de. Ɛn na de wi wan kriet a difrɛns. So if dɛn bin gi mi an apɔyntmɛnt in di ɛntateinmɛnt, yu no, angul ɔ wing, as lɔng as yu mek a difrɛns ɔ Tazmo de mek a difrɛns, dɛn yu de pan put in wok. Bɔt if dat nɔ de tek ples, yu jɔs de pan yu bɔku tɔk, de ɛp pipul dɛn fɔ kampen. So, mi, a nɔ kin, na mek a gɛt difrɛn we we a kin it, na mek a fiaful. We i kam to di atistik we, a fiaful de. We i kam to di soshal, yu no, di aktivist, yu no, da mawtpis fɔ di grasrut, a fiaful de. A ebul tanish yu de bak. So ɛni angul yu wan go wit mi, a ebul mas yu. Na mek a fiaful. A fiaful. Bɔt lɛ wi fɔgɛt bɔt Kao in big ful tɔk dɛn wit di blɔga dɛn, wit dɛn big ful abit dɛn. Ɔ mebi Tazmo nɔ put, yu no, $50 na yu pɔkɛt yet, ɛ? A nɔ put $50 na yu pɔkɛt yet. Una lɔki na fas mɔnt. A fɔ bin dɔn mɔlɛs una dɛn blɔga dɛn. Ɛspɛshali una bak we de fala mi. Una de bɛt pan di bɔy. Naw kɔntinyu ya. Wetin de apin na insay Ukraine? Bikɔs ɔltin tigi tigi. Man dɛn vɛks. Ɔlman dɔn vɛks. Ivin Rɔshia dɔn vɛks. Bikɔs pipul dɛn de intafia. Pipul dɛn de intafia. So Rɔshia dɔn vɛks. Ɛkskyuz mi. The Battle of the Donbas inside Ukraine, the Battle of the Donbas has begun. To me, World War III has begun. Wi jɔs nɔ wan put am in da we de ɔ kɔntɛkstualayz am in a mana, bɔt World War III has begun. Yu no, di Russian trups dɛn dɔn rigrup. Dɛn dɔn rigrup, yu no, now engaging in a full-scale ground offensive, you know, alongside a 500-kilometer front inside Ukraine, east and south. Wetin dat entails? Dat min we dɛn bin atɛmt fɔs fɔ go insay, yu no, di kapital siti, so mɛni ɔbstikul dɛn. Dɛn nɔ bin ebul sɔksid. Dɛn fel. Dɛn nid fɔ witdrɔ. So naw dɛn dɔn rigrup. Dɛn dɔn tek a grɔn atak, full-scale ground attack, yu no, na di eria we dɛn kɔl Donbas. Donbas. After suffering setbacks around the capital, Kyiv. Yu no, Kyiv. So egen, wetin Rɔshia naw dɔn diklia, wetin dɛn stet? Dɛn se di men focal point ɔ di men target bifo dɛn de anawns am naw, bɔt di men intention, yu no, na fɔ capture dis Donbas region in the east. Na dɛn bi di men intention dis. So bifo a kɔntinyu naw wit wetin a gɛt fɔ elaborate on mɔ, a wan ad mi yon few pointers dɛn. Egen, fɔ Russia, wi ɔl dɔn kɔnfyus bikɔs misɛf, Russia dɔn kɔnfyus mi. Sɔmtɛm yu de gɛt a political motive ɔ yu de gɛt a political will fɔ se a de go na satin kɔntri fɔ go du satin satin tin. Wɛl, sins day one, Russia, dɛn dɔn de, yu no, kriet kɔnfyushɔn we kam to dis political will ɔ motive. Wetin na di men motive? Fɔs, dɛn kɔmplen se di extremist groups dɛn, dɛn tu mɛni insay Ukraine, ɔ dɛn de ɛgzist insay Ukraine. Ɛn dɛn nid fɔ eradicate dɛn extremist groups dɛn. Ɔlso, Putin de agens ɛnitin we related to Germany. Yu no, una no wetin Hitler bin dɔn pas pan Russia. Istri go tɛl una. So, wi gɛt ɔl dɛn conflicts dɛn, bɔt men tin, Germany ɛn Russia ɔlwez gɛt issue. Lɛ a mek am klia to una. Lɛ a riflɛkt smɔl na mi yon maynd. Germany bin dɔn overthrow Russia. Germany bin dɔn conquer Russia. A wan se during the Cold War. Yu no, during the Cold War. During Hitler in tɛm as well. Yu no, dɛn bin dɔn conquer Russia. Dɔn capture certain area of Russia. Yu no, bɔt during the Cold War, we kɔntri dɛn bigin de intervene, ɛn dat mek bɔku kɔntri dɛn bi ebul bikɔm relinquished or free, apart, away from Germany. Bikɔs Germany bin de attempt anɔda, yu no, maneuver fɔ kɔntrol di wɔl. Jɔs lɛk wetin di United States de abawt naw, na bin di sem muvmɛnt Germany bin de abawt. Bɔt naw nɔmɔ, di we dɛn bin de go abawt tins, i bin jɔs tu ugly with massive killing, yu no. Bɔt a nɔ wan go bak into istri. Lɛ wi kɔntinyu abawt wetin de tek ples insay Russia, yu no. So, no political motive, no political will we strɔng inɔf ɔ mek sɛns fɔ lɛ pipul dɛn bay into dis kɔnsɛpt. Bɔt di ɔda tin we de trigger mi, na di Russians dɛn de fɛt dis wa ya, ɔ na foreigners dɛn de fɛt fɔ di Russians dɛn? Bɔt tins dɔn de gɛt tigi tigi. Bɔt naw a ripit egen dis kwɛstyɔn. Na di Russians dɛn de fɛt dis batul insay Ukraine, ɔ na foreigners dɛn de fɛt dis wa fɔ Russians dɛn? Yu no? Bɔt egen, wetin apin? Wetin Zelensky se? Yu no, di Ukraine dɛn prɛsidɛnt. I dɔn vow, i nɔto lɛk wi African prɛsidɛnt dɛn, we mebi dɛn fɔ dɔn flay awe, go sidɔm na ɔda kɔntri te di wa dɔn. I dɔn vow se i go difɛnd di east and every each part of the country. East, south, north, west. I rɛdi fɔ protɛkt ɛvri pat ɔf Ukraine, especially di ples naw usay di Russians dɛn dɔn go regroup, yu no, based on this full-scale attack, yu no, ɛn i rɛdi fɔ difɛnd. Ɛn di Russians dɛn, wetin dis prɛsidɛnt tɔk, Zelensky, se i dɔn te we di Russians dɛn bin de pripia fɔ mek dis atak na Donbas, yu no, Donbas eria. So nia Lviv ɔ Lviv, yu no, a gɛs dis, dɛn dɔn bigin atak ɔlso dis siti, Lviv, yu no. Bɔt few days ago, few pipul dɛn jɔs stat fɔ day de. Frɔm we dis, yu no, intrusion stat, nɔbɔdi nɔ bin day na dis siti, yu no, bɔt naw dɛn bak de risiv massive shelling and bombing from Russia. Yu no, so abawt sɛvin pipul dɛn bin gɛt kil recently. Sɛvin pipul dɛn bin gɛt kil bay dɛn Russia missiles dɛn ya, we de ren ova Ukraine. Yu no, we de ren ova Ukraine. Ɛn a tink se Russia, dis na a chess game. Dɛn gɛt tin dɛn we dɛn de ayd, we misɛf nɔ ivin notis it. We a tink se di United States ɔ ɔda kɔntri dɛn nɔ ivin rialayz it. Bɔt a go diskɔs dat vɛri sun. Mariupol. Mariupol. Dis na di siti we tins rili de tek ples. Yu no, di Russia dɛn fel ɔlso fɔ siz dis siti ya, bɔt naw dis siti de risiv major bombing. Yu no, major bombing. Ɛn di Ukrainians dɛn, dɛn well motivated fɔ fɛt. Ɛn wetin di Ukraine ami, di militants dɛn se, ɔ di ami man dɛn, ɔ di civilians dɛn we dɔn tɔn ami man dɛn stet? Wetin dɛn se? Wetin dɛn se? Dɛn motivated fɔ fɛt dis batul bikɔs na dɛn homeland, na dɛn homeland, motherland, na dɛn motherland, ɛn dɛn nɔ go retreat. Tu men pɔynt we mek dɛn nɔ go retreat. Dɛn homeland, dɛn motherland, ɛn dɛn nɔ go retreat. Dɛn rada day de. So dis wa dɔn gɛt tigi tigi. Ɛn ɔlso, una no se nɔto jɔs di Ukrainians dɛn de fɛt. Wi gɛt volunteers dɛn we dɔn go jɔyn Ukraine fɔ fɛt dis batul agens di Russians. Yu no, bɔt bifo a kɔntinyu egen, insay Mariupol, insay, yu no, Mariupol wit di MARIUPOL, wetin dɛn gɛt de we vɛri essential? Lithium. Yu no, dis na mineral, lithium. Lithium vɛri, vɛrili de na dis eria. Deposits of this mineral with great potential de na dis eria. So na in mek Russia, dɛn nɔ de tek am izi wit Ukraine. Yu no, parts of the oil, parts of the gas, but lithium and ɔda minerals dɛn de insay Ukraine. Ɛn ɔlso, nɔ fɔgɛt se di land, di spes, di sayz ɔf di kɔntri, yu no, na ɔlmos, lɛ mi se, na di sɛkɔn lajɛst kɔntri insay eastern parts of Europe. Yu no, Ukraine, Russia, whatsoever, yu no, tu kɔntri dɛn we kin kɔmpit fɔ land spes. Ɛn a tink se Ukraine kam sɛkɔn we kam to land spes, di geographical landscape, yu no. So na a pointer ɔlso fɔ lɛ Russia kapchɔ dis kɔntri, as dɛn biliv se na dɛn bin dɔn colonize dɛn previously. Bɔt naw, lɛ wi kɔntinyu, lɛ wi kɔntinyu. Wetin de tek ples naw? Wetin de tek ples? Lɛ wi put tin dɛn into perspective naw. Insay Ukraine, difrɛn militant groups dɛn, difrɛn personnel dɛn, dɛn go aplay ɔ sɔbmit dɛnsɛf fɔ kɔntribyut ɔ participate into dis wa we de tek ples insay Europe. Naw, insay Ethiopia, insay Ethiopia, na di Russian embassy, di Russian embassy insay Ethiopia. Bɔku Ethiopians dɛn, bɔku uman dɛn dɔn go na dis Russian embassy fɔ go enlist, fɔ go sayn ɔp, fɔ go vɔlɔntia, fɔ ɛp fɔ fɛt dis wa, yu no, insay Ukraine, fɔ ɛp di Russians. Una ɛkskyuz mi, sɔmtɛm we a kin tɔk, di tɔk kin swit mi. Yu no, so insay Ethiopia, una nɔ fɔgɛt se di Tigrayan rebel groups dɛn, dɛn bɔku de. Ɛn way mek kɔntri dɛn gɛt fɔ kam togɛda? Way mek dis World War III de kam to rialiti, inevitably or inevitable? Lɛ a tɛl una naw. Lɛ a tɛl una naw. Ethiopia fɔs de tray fɔ bi a socialist country. Dɛn bak dɔn taya wit democracy. Wi gɛt North Korea, we nɔto democracy. Wi gɛt most ɔf dɛn Asian countries dɛn, we nɔto democracy. Yu no? Ɛn if yu de si di trend ɔf aw tin dɛn de tek ples, ivin wit China, we nɔto democracy, we nɔto democracy, di trend ɔf aw tin dɛn de tek ples, dis na democracy against any socialist or communist country, per se. Per se. So, very soon, ɔl dɛn socialist countries dɛn ya, starting with Ethiopia, even though dɛn nɔ implimɛnt am thoroughly yet, bɔt volunteers dɛn go bigin de kɔmɔt frɔm dɛn kɔntri dɛn ya fɔ go ɛp Russia fɔ fɛt insay Ukraine. So dis dɔn sho se Russians dɛn, dɛn men men focal point rayt naw na fɔ sev di layf ɔf dɛn yon pipul dɛn. Dɛn pipul dɛn nɔ go tek di arms ɔ di fɛt into dɛn yon, yu no, into dɛn yon an ɛn go insay Ukraine. Bɔt dɛn go aya fɔrin grups dɛn, terrorist groups dɛn, lɛk, yu no, Al-Qaeda, dɛn wi terrorist groups dɛn we wi gɛt insay Nigeria, di nem dɛn a kin jɔs kin fɔgɛt. Bikɔs a nɔ tu kɔnsan bɔt dɛn terrorist groups dɛn. Bɔt ɔl dɛn terrorist groups dɛn we de tek ples insay Mali, yu no, Africa, te go na di Middle East. Bawku gɛt fɔ go sayn ɔp insay Rɔshia fɔ fɛt dis wa. Bikɔs Bawku de agens dimɔkrasi. Bawku de agens NATO. Nɔto ɔlman de si yay to yay wit NATO ɛn dimɔkrasi. So ɔl dɛn tɛrɔrist grups dɛn, una biliv na wetin a de tɛl una, gɛt fɔ kam togɛda fɔ sɔpɔt Rɔshia. Ɔl dɛn tɛrɔrist grups dɛn. A sɔri fɔ di smɔl nɔys we una yɛri earlier. Wi gɛt sɔm uneducated fulman dɛn na di eria we kin tray fɔ disseminate nyuz. Dɛn kin kam fɔ pas wit dɛn big ful ɛn kɔz nɔys. Bɔt di man na tabra. So di mishɔn de kɔntinyu ɛn wi go gi una wetin una nid fɔ yɛri. So dɛn tɛrɔrist grups dɛn, una ɛkspɛkt se dɛn mɔs patisipet insay Rɔshia. Ɔl dɛn soshalist ɛn kɔmyunist kɔntri dɛn ya, dɛn mɔs kɔntribyut ɛn patisipet insay Rɔshia. Ɛn naw, we mek tin dɔn bikɔm tigi-tigi, dis full-scale ground attack, if Rɔshia fel egen, ɛn a gladi dat Zelensky dɔn pridikt dis, if Rɔshia fel egen wit dis ground attack, dis full-scale ground attack, wɛl, dis naw go bi di tin we go mek i vɛks, go motivet am fɔ yuz nuclear weapons. Ɛn i go yuz nuclear weapons. If dɛn grɔn full-scale attacks dɛn ya fel, di nɛks ɔpshɔn na nuclear weapons. Ɛn we wi stat fɔ bigin de yuz nuclear weapons, dat min di wa dɔn go to a different level. Yu no, World War III dɔn kam into existence. Bikɔs naw di tin dɔn bikɔm tigi-tigi ɛn tins go bikɔm mɔ fiaful. Yu no, tins go bikɔm mɔ fiaful. Wɛn na dat tɛm de naw yu go no se North Korea de wit Rɔshia tigi-tigi wan. Na dat tɛm de yu go no se China de wit Rɔshia tigi-tigi wan. Dɛn go se China nɔ go ebul fɛt NATO ɔ America bikɔs wetin China, yu no, wetin dɛn dɔn spɛn dɛn risɔs pan fɔ bikɔm pawaful. Fɔ bikɔm pawaful. Dɛn spɛn mɔni into dɛn nevi. Dɛn dɔn spɛn ay kapital into dɛn nevi. So we kam na di oshen, we kam na di si, dɛn vɛri pawaful, China. North Korea, we kam into nuclear weapons dɛn, dɛn stil de mek tɛst, dɛn de du tɛst, dɛn de mek wɛpɔns dɛn fɔ mek shɔ se dɛn eradicate ɔ wayp ɔf South ɔ di Americans dɛn. Dɛn de ɔn da motiv de ɔp to naw. India, wi nɔ wan tɔk mɔch. India, dɛn jɔs nid fɔ go to wa. Dɛn nid fɔ ridyus dɛn pɔpyuleshɔn. India de luk fɔ prɔblɛm, bɔt wi no se India nɔ de si yay to yay wit NATO. Ɛn wi gɛt ɔda kɔntri dɛn. World War III is inevitable. A sɔri fɔ laf, mi pipul dɛn. A sɔri fɔ laf. Ɛn wayl World War III de tek ples, wi go kɔntinyu to dat. Lɛ wi ad Salone insay, yu no. Dis Mɔnde de kam ɔp, April the 25th, na World Malaria Day, ya? Ɛn fɔ lɛ una no se malaria de kil 22% ɔf wi pɔpyuleshɔn dɛn, ɔ pipul dɛn we de day insay Salone, de day pan dis siknɛs we wi kɔl malaria. Malaria de kil tigi-tigi wan insay Salone. So wi gɛt wi yon wa we wi de fɛt taya. Malaria ɛn typhoid, 22% ɛvri ia. 22% ɛvri ia pipul dɛn de day out of malaria ɛn typhoid. Nɔto smɔl nɔmba, 22%. So na in mek dɛn dez ya we LHJ tɔk se, yu no, in rɛdi fɔ gi 5% ɔf ɛnibɔdi in doneshɔn. Nɔto na 5% out of 100 yu go ebul. So wi nid wɛl bɔdi na Salone. Maada Bio, na dɛn ishu dɛn ya yu nid fɔ go de wɔri bɔt. Wi nid fɔ eradicate, yu no, malaria, typhoid, et cetera, et cetera. I de kil wi pipul dɛn. I de kil wi pipul dɛn. I de kil wi pipul dɛn. Yu no? So naw, lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi kɔntinyu. Egen, Russia. Wetin di United States ɔlso dɔn de biliv? Di United States dɔn de biliv se Russia dɛn dɔn lan frɔm dɛn failures dɛn frɔm previous attacks. So dɛn dɔn lan frɔm dat. Ɛn naw, dɛn de pan aplay ɔl lessons learned na di East ɛn di South. Dɛn de pan aplay ɔl lessons dɛn learned na di East ɛn di South. So wetin dɛn lan frɔm di North, dɛn de pan aplay na di East ɛn di South. According to dɛn senior defense. Dis kɔmɔt frɔm, yu no, di US. So egen, una nɔ fɔgɛt se we wa de tek ples, yu no, tins dɛn kin afɛkt di wɛda kɔndishɔn. Yu no, una no se Europe, Yu no, yu gɛt sɔma, yu gɛt winta. Now it's about winter time. Winta de kam arawnd. We di sno de kam fɔdɔm. Tigi tigi wan. If yu nɔto ril Marine, if yu nɔto ril soja man, yu no, yu nɔ go ivin fɛt dis wa ya. Bikɔs dis na layɔn dɛn de fɛt dis wa. Sɔmtɛm di wɛpɔn, yu no, ivin de frozin. Bikɔs di ples de kol so mɔch dat yu go wan faya, di wɛpɔn nɔ de faya. So yu gɛt fɔ bi wɛl tren aw fɔ, yu no, lus yu wɛpɔn, skata am, ebul fɔ, yu no, pak am bak, ebul fɔ mek shɔ se i fɔnkshɔn. Yu gɛt fɔ bi a ril soja o, insay dɛn wɛda kɔndishɔn dɛn ya. Yu no, ril soja, yu gɛt fɔ bi ril tren. Ivin insay Salon, sɔmtɛm we sɔm man in wɛpɔn durin di sivil wa, we sɔm man in wɛpɔn dɔn stif, wi dɔn si am na di Stet, i de pis pan am fɔ lɛ i kul am. Pis pan am, lɛ i kul, so i go ebul yuz am bak, lɛ i, yu no. So di wɛda na a difikɔlt, i go bi a chalenj fɔ ɛni fɔrin faytas. Fɔ una di vɔlɔntia dɛn we de kɔmɔt Ethiopia, Somalia, Sudan, ɔl dɛn kɔntri dɛn ya, dɛn gɛt fɔ kɔmɔt de. Sudan, Ghana, I mean Nigeria, name it. Yu no, fɔrin faytas dɛn gɛt fɔ kɔmɔt ya. Fɔ go insay Rɔshia, fɔ go ɛp. Yu no? So if yu nɔ pripia mɛntali fɔ dɛn wɛda kɔndishɔn dɛn ya, na de yu de go day. Nɔto bulɛt sɛf de kil yu. Na di wɛda na in de kil yu. Di wɛda na in de kil yu. So lɛ mi kɔntinyu. Zelensky ɔlso de advoket. I se in man dɛn nid mɔ trenin bes ɔn di wɛpɔn dɛn we dɛn de risiv, bikɔs Amɛrika de pan donet wɛpɔn dɛn, ɛn ɔda kɔntri dɛn de pan donet wɛpɔn dɛn, mɔ wɛpɔn dɛn. Yu no, bikɔs di mɔ yu gi bulɛt, yu go sɔplay 5,000 bulɛt tide. Di 5,000 bulɛt tide dɔn, bikɔs ɛvride dɛn de mash ɔp Rɔshia. So yu gi 5,000 bulɛt dɛn tide, 5,000 de dɔn. Na in mek durin di wa, nɔto yu we ol gɔn impɔtant o. Yu kin ol gɔn, i nɔ impɔtant. Na udat gɛt da triga, yu no, di klip wit di bulɛt dɛn. Na in impɔtant. We yu gɛt tu klip, fo klip, fayv klip, 10 klip, yu bikɔm mɔ pawaful. Nɔto aw mɛni gɔn dɛn yu ol. Dɛn klip dɛn, dɛn bulɛt dɛn, na in mek yu a man durin wa. So yu man dɛn nid amunishɔn dɛn fɔ fɛt. Dɛn nid amunishɔn dɛn, ya? Oke. Ol gɔn yu pɔynt am, i nɔ ebul faya. Si wetin de kɔmɔt fɔ yu. So in man dɛn nid trenin. Dɛn fɔ tren dɛn. Wans dɛn risiv ɔlso dɛn nyu tɛknɔlɔjikal wɛpɔn dɛn ya, dɛn nid trenin. Bɔt in no se, ɛn in biliv se, in man dɛn kin ebul pik ɔp pes as kwik as pɔsibul, as fast as possible, fɔ kawnta di Rɔshia atak. Fɔ kawnta di Rɔshia atak. So wetin de pan tek ples naw? Wans Ukraine dɔn wayp ɔf ɔl dɛn vɔlɔntia dɛn ya we Rɔshia de sɛn na di wa frɔnt, na lɛ a mek am shɔt ɛn simpul. Wans dɛn dɔn wayp ɔf ɔl dɛn vɔlɔntia dɛn ya, na da tɛm de naw yu go bigin de si se if Rɔshia rili wan go intu batul wit Ukraine, yu go bigin de si Rɔshian sivilian dɛn ɔ sitizin dɛn, yu no, tek ams ɛn rɛdi fɔ go fɛt. If dat nɔ tek ples, Rɔshia nɔ rɛdi fɔ go to wa wit Ukraine. Ɔp to naw, na di prɛsidɛnt na in de pan fɔnd dis wa. Nɔ fɔgɛt se Putin na a rich man. I gɛt mɔni. I kin ebul aya pipul dɛn fɔ du a prayvet wa. Yu no, dɛn go yuz se na Rɔshia de fɛt dis wa, bɔt na Putin in wa. Ɔntil yu si di Rɔshian pipul dɛn tek ams ɛn se dɛn de go to wa, dɛn yu go klem se di Rɔshian pipul dɛn, yu no, dɔn invɔlv. Ɔntil dɛn, nɔ klasifay am so. Dɛn de pe so mɛni insɔjɛnt dɛn fɔ fɛt dis batul. Ɛn most ɔf dɛn tank dɛn ya we una de si naw, ɔ di atiliri dɛn we Rɔshia dɛn de yuz, na ol ol biznɛs. Ol ol biznɛs. A tink se dɛn de tray fɔ ful di wɔl. Lɛ di US ɔ, yu no, lɛ UK ɔ uɛva fil lɛk se dɛn gɛt mɔ mayt ɔ dɛn gɛt nyu tɛknɔlɔjikal wɛpɔn dɛn, yu no, fɔ disam Rɔshia, fɔ, yu no, kɔnka Rɔshia. A biliv se Rɔshia de ayd sɔntin. Nɔt Koria de ayd sɔntin. Chayna de ayd sɔntin. We sɔntin bikɔm tigi tigi, na wi go si sɔntin lus. Ɛn we sɔntin lus, na wi go no se dɛn tu kɔntri dɛn ya nɔ fɔni. NATO ɔ mebi Rɔshia wit Rɔshia in alays dɛn nɔ fɔni. Dɛn nɔ fɔni. So dis na a chɛs gem. Udat no aw fɔ ple chɛs, yu no, na a wayz gem fɔ wayz pipul dɛn, nɔto draft. Udat de ple draft, a nɔ go se nɔto fɔ wayz pipul dɛn o, bɔt yu tinkin is smɔl. We yu bigin lan ɔ yu no aw fɔ ple chɛs, yu go no se we di pɔn dɛn de muv, ɔ ɛni pis we muv, di nayt, the castle, the bishop, the queen, et cetera, na for a purpose, nɔto for natin. If si sɔmbɔdi sakrifays in bishop ɔ in knight ɔ in castle, at times, nɔto for natin, ɔ ivin in queen, nɔto for natin. Dɛn gɛt plan biɛn. So World War III is inevitably, you know, or inevitable. So Ethiopians dɛn, dɛn bawn fɔ go fɛt. Bikɔs ɛni kɔntri we de agens NATO ɔ democracy gɛt fɔ jɔyn dis wa. Lɛ a ripit dat egen. Ɛni kɔntri we de agens democracy ɔ NATO gɛt fɔ jɔyn dis wa. Ɛn wetin gɛt fɔ mek di Africans dɛn jɔyn dis wa? Because of poverty. Poverty. Poverty gɛt fɔ mek Africans dɛn jɔyn dis wa. Maybe di pɔsin we gɛt fɔ go fɛt di wa nɔ go bɛnifit, bɔt di bɛnifit go transfa to in famili mɛmba dɛn. Dɛn go pe am ɔf, in pe in famili mɛmba dɛn, in go fɛt di wa. If i kam awt, alhamdulillah. If i nɔ kam awt, wɛl, di pemɛnt dɔn go to di famili mɛmba dɛn. Na so most of dɛn terrorist groups dɛn ya de yuz pipul dɛn. Yu no? So if una nɔ no dis, una no dis tide. We dɛn se kɔntri dɛn kin go to wa, nɔto tide i stat. Ɔl wetin Russia de implimɛnt so, na dis dɛn dɔn implimɛnt since ancient time ago. Conquerors dɛn, we dɛn bin yuz fɔ kɔnka, nɔto dɛn yon pipul dɛn dɛn de yuz, na slaves dɛn dɛn de yuz, na volunteers dɛn dɛn de yuz fɔ go kɔnka anɔda kɔntri ɔ anɔda neshɔn. Nɔto ɛnitin nyu. Istri go tɛl yu usay wi de go. Ɔlwez, we yu no istri, yu nɔ go bikɔm lɔs. Yu no? So a wan lɛf una wit dɛn smɔl tɔk de ya. Ɛn ɛni mɔ wayz tɔk we kam bak, wi go ad am leta as tɛm progrɛs. Bɔt dis wa is unstoppable, yu no? Nɔbɔdi nɔ go ebul stɔp am. Ɛn na tin we bawn fɔ apin, i mɛnt fɔ apin, ɛn i go apin. Wi jɔs de pre dat lɛ i nɔ kam na Afrika. A sɔri, i nɔ fɔni. I nɔ fɔni. A no se i nɔ fɔni. Lɛ i nɔ kam na Afrika. Bikɔs if i kam na Afrika, wi nɔ go no wetin fɔ du. Wi ɔlrɛdi de sɔfa. Yu no? Na prɔblɛm o, na prɔblɛm. Yu no? So big up to una. Big up to, a go wan se di Black Leo fans dɛn, bikɔs i tan lɛk se a de kam spia una, a de kam spia una, a de kam fɔgɛt, a nɔ go fɔgɛt bɔt Kaolin o. Bɔt a de kam fɔgɛt bɔt una smɔl. Yu no, dɛn nɔ wan gi mi chans fɔ mash una ɔp. Dɛn nɔ wan gi mi chans fɔ mash una ɔp. Yu no, na in mek a lɛk ovasi, na in mek di gem i tigi tigi ovasi. We anɔda ad rapa kam insay, na bloggers dɛn, na redio steshɔn dɛn, na dɛn go fos yu fɔ ansa. Bikɔs ɛvride, yu we dɔn kɔmfɔtebul, dɛn go de sɛn am gi yu, se wi gɛt atis we de kam at yu. Dɛn go mek shɔ se yu ansa. Na bloggers dɛn go put am na yu fes. Bɔt nɔto, yu no, wi kɔntri, wi de biɛn, wi de biɛn. Ɛn wan tin egen fɔ ɔl pipul dɛn we de dawt dis platfɔm, wi de on the move. Wi de on the move. Nɔto lɛk those days. A fɔ dɔn se dis di beginning of this topic or this episode. Yu no, tɛknɔlɔji de mek tin dɛn de on the move. Una we kin dawt dɛn soshal platfɔm dɛn ya. Trade trade, pipul dɛn bin dipɛn ɔn redio. Onli redio. We gɛt redio, yu go ebul no wetin de tek ples, yu no, na di wɔl insɛf. Yu go ste fiks. Dɛn dat chenj to TV. Yu no, dat chenj ɔlso to computers. Bɔt naw, ɛvritin de on the phone, on the move, on the go. Pipul nɔ gɛt tɛm fɔ sidɔm na wan ples de wach di nyuz ya. Man kin de na di plen, i de wach di nyuz. I de na di tren, i de wach. I de on the bus. Man de on the move. I wan no wetin de go ɔn na di wɔl. Social platform. Na in mek Tazmo Sliz gɛt fɔ gro. Wi gɛt fɔ bɛtɛ into wetin wi de du wan de. Yu no? Bikɔs wi tek wetin wi de du siriɔs. Bɔt a nɔ no di bɛnifit ɔf dɛn soshal grups dɛn ya ɔ dɛn platfɔm dɛn ya. Pipul de on the go. Nɔto ɔlman de put DStv na in os. Sɔm man in DStv na in fon. Pipul dɛn de on the go. So wi we de on the go, wi de gi una tin dɛn, ɛn pipul dɛn de lisin to wetin wi de du. Na in mek wisɛf de on the go. Sɔm dɛn de on the big fool, yu no, jɔs sidɔm nɔmɔ de blo. Bɔt wi de on the go. So, wan tin wi go prez Kao Denero fɔ dis mɔnin, i no di impɔtans ɔf, yu no, dɛn Facebook pej dɛn ya. Caro na wan atis we rili utilize ɔ mek a use of dis app, dis blu app, Kao Denero. Yu no, i nɔ bin nid promota dɛn ɔ blɔga dɛn. We i stat, i fɛn we, i lan di mɛtɔd fɔ promot, fɔ blɔg ɛn makit insɛf. So big up to you, Kao Denero. A go gi yu tɔmbs ɔp ɔn dat. A nɔ go tek dat away frɔm yu. So if se una si yu man i gɛt nɔmba dɛn ɔ i gro, i no aw fɔ yuz di blu app ɛn ɔda platfɔm dɛn. Yu no, i lan am. Yu gɛt fɔ no aw fɔ makit. Sɔm ɔf una, una go vɛks we Tazmo Sleaze, ivin Tazmo Sleaze in grup dɔn de gro. Sɔm man dɔn opin a grup ova 1 ia. Mi, a jɔs opin a grup 1 mɔnt ago. A gɛt abawt 400 de go 500 pipul dɛn na into dis grup ya. Nɔto se bikɔs a spɛshal, na bikɔs a no aw fɔ mek tins gro. A no aw fɔ mek tins gro. A no aw fɔ yuz di app. A no aw fɔ yuz di sistɛm. A de aplay misɛf, mi nɔlɛj. Yu no? So i dɔn te we Kao Denero bin de aplay insɛf. Sɔm ɔf una, na in mek una pej dɛn nɔ de gro te tide bikɔs una nɔ no aw fɔ aplay unasɛf. So na in mek mi na a tret to Kao Denero. Bikɔs yu no se wetin i no, wetin i dɔn de du, Tazmo Sleaze de ɔn di we, de du di sem tin, ɛn gɛt fɔ bi di bɛst ɔ bɛta dan di rɛst. So i bikɔm a tret. So big up to yu, Kao Denero, fɔ dat. Ɛn na wizdɔm tɔk to una. Yu no, wizdɔm tɔk to una. Yu no, blɛs ɔp. Na una bɔy egen, di Savant, AKA Gbɛpɛkɔ.